une fois, il y a fort longtemps, un dieu dragon qui régnait en maître sur le ciel et la terre. Ses pouvoirs étaient immenses. On racontait que les montagnes étaient nées de ses colères et les océans de ses larmes. Tous les êtres vivants le craignaient, y compris les autres dieux. Il vivait sur la plus haute montagne cachée au milieu des nuages, en compagnie de ses frères, le dieu tortue, le dieu tigre et le dieu serpent. Mais aucun d'eux ne l'égalait en puissance ou en sagesse. Pourtant, le dieu dragon se sentait bien seul. La solitude et le temps finissaient toujours par corrompre les cœurs les plus nobles et les plus généreux. Arriva un jour où il se désintéressa de tout et s'enferma dans sa grotte sans vouloir en sortir. Un matin, un chant le réveilla. Il grogna et sortit voir qui osait interrompre son sommeil. À sa grande surprise, il découvrit sur un arbre un petit oiseau qui chantait. « Qui es-tu, oiseau ? Et que fais-tu ici à troubler mon repos ? Ô noble dragon, pardonne-moi de t'avoir réveillé. J'ai quitté mon nid pour la première fois hier, et j'étais si heureux que j'ai volé encore et encore sans m'arrêter. Mais arrivé dans le brouillard de la montagne, je me suis égaré sans parvenir à retrouver mon chemin. J'ai finalement trouvé cet arbre pour m'y reposer, lui répondit l'oiseau. Eh bien, dors et cesse de m'ennuyer. Oh, j'ai bien dormi maintenant et je chante. Tu n'aimes donc pas ma musique ? Je déteste la musique, que ce soit la tienne ou celle des autres. Ta vie doit être vraiment triste sans musique. J'aime le silence. Si tu es reposé, alors maintenant va-t'en. Oh non, je suis tellement bien ici. Laisse-moi rester pour y construire mon nid. Je promets de ne plus te déranger. Le dieu dragon repartit en bougonnant vers sa grotte. Des jours passèrent sans qu'il n'en sorte. L'oiseau avait cessé de chanter, mais souvent le dragon l'entendait soupirer et même parfois pleurer. Un soir, il sortit pour voir l'oiseau qui était seul dans son nid. Que t'arrive-t-il, l'oiseau ? Pourquoi pleures-tu ? Noble dragon, je suis bien triste et je me sens bien seul. Un oiseau ne peut pas vivre sans chanter. Demain, je partirai pour me trouver un autre arbre où je ne te dérangerai plus. Le dragon rentra et médita une bonne partie de la nuit. Il s'était habitué à sentir la présence du petit oiseau près de lui. Son départ le plongerait à nouveau dans la solitude. Au matin, il s'approcha de l'oiseau qui était prêt à partir. « Bel oiseau, j'ai bien réfléchi. Si tu le souhaites, tu peux rester dans cet arbre et chanter, mais uniquement le jour et lorsque je suis près de toi. La nuit ou lorsque je quitterai la montagne, tu te tairas. Oh noble dragon, tu es bien généreux, merci. Je te promets que je respecterai chacune de tes demandes. » Et ainsi l'oiseau resta dans l'arbre près de la grotte du dragon. Les jours passèrent, et petit à petit le puissant dragon prit goût à la compagnie du petit oiseau et à ses chants. La vie devenait plus douce pour lui. Il dormait moins, recommençait à surveiller le monde et l'ordre naturel. Il se rendit compte qu'en son absence, la terre avait changé. Les éléments se déchaînaient, faisant pleuvoir sur le monde bien des désastres. Les montagnes devenaient colériques et crachaient du feu. Des petites rivières, parfois si orgueilleuses, se gonflaient et débordaient, inondant les forêts et les champs. Il était temps pour le dieu dragon d'y mettre bon ordre. Avant de descendre sur la terre,
Il mit en garde l'oiseau. Je te laisse, bel oiseau, mais n'oublie pas ta promesse. En mon absence, tu ne devras pas chanter sous peine de provoquer bien des choses. Toutes les créatures qui vivent sur la montagne ne sont pas comme moi. Et sur ces mots, il prit son envol, laissant l'oiseau. Les heures passèrent, puis ce furent les journées. Seul, l'oiseau s'ennuyait, le dragon lui manquait. Au bout du 3e jour, l'oiseau ne put se retenir et se mit à chanter, un air triste d'abord, puis de plus en plus joyeux. Il ne se doutait pas qu'il avait réveillé le dieu serpent qui dormait un peu plus loin. Contrairement à son frère, le serpent était un dieu fourbe et cruel. Il était très jaloux du dieu dragon et ne ratait jamais une occasion pour lui causer du tort. Il avait observé l'oiseau et savait que le dragon s'était attaché à lui depuis son arrivée. Aussi décida-t-il de jouer un vilain tour à l'oiseau. Il s'approcha doucement de l'arbre et de sa voix la plus douce, il appela le petit chanteur. « Ô bel oiseau, que ta voix est belle, que j'aime t'entendre chanter depuis ton arrivée. Pourquoi t'es-tu tu ces derniers jours ? Le grand dragon m'avait demandé de ne pas chanter pendant son absence. Oh, je t'en prie, dieu serpent, tu ne lui répéteras pas que tu m'as entendu chanter, n'est-ce pas ? Bien sûr que non, mon frère est un jaloux. Il veut te garder, toi et ta musique pour lui seul. Mais puis-je profiter en son absence pour te demander de chanter pour moi ? L'oiseau se mit à chanter pour le serpent pendant un long moment, tantôt des musiques tristes, tantôt des musiques gaies. Le serpent restait au pied de l'arbre sans bouger, jusqu'à ce que l'oiseau ait fini. Oh, mon bel oiseau, tu ne peux pas savoir le bonheur que j'ai de t'entendre chanter. Mais tu es si loin, ne pourrais-tu pas descendre près de moi pour que je puisse encore mieux t'entendre ? L'oiseau ne se méfia pas. Il ouvrit ses ailes pour venir se poser près du terrible dieu. Il n'eut pas le temps de commencer à chanter que le serpent planta ses crochets dans le cou du pauvre oiseau. Le serpent se recula, prêt à frapper de nouveau, mais, puisant dans ses dernières forces, l'oiseau prit son envol pour regagner son nid. Le serpent repartit vers sa tanière, laissant l'oiseau seul. Le petit chanteur s'en voulait. Pourquoi n'avait-il pas écouté le dragon qu'il avait pourtant mis en garde ? Le poison se répandait dans son petit corps et il sentait le froid de la mort l'envahir petit à petit. Mais au moment où ses yeux se fermaient, il entendit le dragon revenir et l'appeler. Sa voix était devenue si faible qu'il peinait à répondre. Alors le dragon s'approcha et découvrit son petit chanteur qui se mourait doucement. « Mon bel oiseau, mais que t'est-il arrivé ? J'ai bien été puni pour ne pas t'avoir écouté, noble dragon. J'ai chanté et ma voix a attiré ton frère le serpent qui m'a mordu. C'est son poison qui est en train de me tuer. » Le dragon prit doucement l'oiseau dans ses pattes pour le réchauffer. Il sentit ses yeux se gonfler de larmes. Il n'avait pas ressenti la tristesse depuis fort longtemps, et une de ses larmes coula sur la joue du petit chanteur. « Ô noble dragon, ne pleure pas pour moi, sois au contraire heureux. La mort me délivre de ma souffrance. Mais puis-je te demander une dernière faveur ? Parle, mon bel oiseau. Le poison se répand toujours dans mon corps et me brûle. Je ne veux plus souffrir, noble dragon. Aide-moi, je t'en prie. » À ces mots, le dragon regarda une dernière fois son petit compagnon. Son cœur se gonfla et doucement,
Il souffla ses flammes pour qu'elles consument le petit chanteur qui lui sourit tendrement et murmura dans son dernier souffle « Merci ». Bientôt, il ne resta du bel oiseau qu'un petit tas de cendres. Le dragon ne parvenait pas à accepter la mort de son petit compagnon. Mais au moment où il s'apprêtait à retourner dans la grotte, il vit le petit tas de cendres remuer. Il s'en approcha et soudain les cendres s'envolèrent et un magnifique oiseau aux ailes de feu en sortit sous les yeux émerveillés du dragon. Noble dragon, je te remercie. Tes flammes m'ont préservé de la mort. En voulant m'épargner la souffrance, ton geste d'amour m'a sauvé et rendu immortel. Ainsi est né le phénix, que l'on a vénéré dans bien des régions du monde, toujours avec son ami le dragon qui l'accompagnait partout. Peu de temps après, le serpent fut chassé de la montagne des dieux et le phénix prit sa place, devenant le symbole de la vie.